Lero pa 14 December tabweranso ndi nkhani zapamwamba, nkhani yokhudza katangale wamkulu amene akumachitika mzipatala, nkhani yokhudza apule kupita kunja ku South Africa, nkhani yokhudza kumangidwa kwa mumba komanso achimwendo. Khalani pompo pamene tikuyitsatira nkhaniyi kuyamba koyambirira mpaka na pamapeto, komanso osayiwala kupanga like and subscribe. Pali mlamulo ili munaphwanya mlamulo ili mlandu wanu nduyu akapita m'makhoti anthu akhala ndi chidwi kuti amve kuti anthu ena aziziwa kuti olotakhala kuti udali chimpando choopsa cha mtundu wanje koma kuphwanya lamulo kumazakhala ndi nthawi yake imene lamulo limazatani limazakupeza. Koma ngati tikulowesa zinthu za ndale tentisiye tikhale dziko loti tisamagwirane pa zifukwa za ndale, tizigwira ntchito, tizigwira anthu okhawo amene apalamula mlandu ku dziko la Malawi, amene apalamula mlandu ku malamulo a dziko lino. Achacha kodi milandu mumva chani? Tumamva kuti anthuwa nthawi imene tinkapanga zisankho ziji mukumbukira kuti tinali kulilongo tonse kumene kuja anthu ena adakangalika kunali ma press briefings andi zina zimene vena mayankhula mwina zinali zonena kuti sitobweresa chisokonezo kapena mpungwepungwe mdziko, koma ma final details tiyamva most likely mawa akhala kuatengera ku court. Koma so far I think what we've heard ndi zimene zonena kuti mawena amene amakambidwa amakhala maonena kuti they can cause breach of peace, atha kuonanga mtendere kapena kubweresa chisokonezo mdziko. I think nimene ndingathe kunenera for now, koma mwina anzanga watha kuonjezera. Zimene ana reporter wathu amene wakhala kupanga kava nkhani ananena kuti mlandu wa Vitumbiko ndosiyana ndi wachimwendo. Vitumbiko akuaganizira kuti adalankhula zinthu pa mkumano zimene zili zoti zikhoza kubweresa and apanga court even ujeni yawo kuti muone chipepala chimene chinalembedwa kuti we got this. Msonkhano mwe ankakamba we got this adadankhulako zinthu zina zimene akhuda adapalamula nazo mlandu umene undi umene ukufanana ndi wa Jessica Bwera. So achimwendo banda akuaganizira kuti ankafuna kupeteka munthu kupha munthu something like that mu 2020 attempted murder ndi mlandu umene akutani umene akufuna kuatsekulira. Kwa amene anenera zimene zimakhala ngati nozipa ma charge sheet yawo eventually tionano kuti kodi akauzano because zimene zimakhala kuti apolisi zimene akufufuza kena kama akauza kuti kuimbani mlandu wakuti akavomere kapena akakane. So padakali pano pa zimene zikuzipa ndi zimene zozo chimene chimavuta ano chimene anthu amakhala kukambirana kuti kodi ndi za ndale kapena ndi za malamulo. Chifanike nkhani imabwera pano padzikambirana kuti akuluakulu amene waphwanya lamulo ndimafunanso ndinene pomwepo kuti kaya kwa amene anali mboma mpaka pa 16 amene ndi amene ali pano tizichita zinthu mosamala kutsata malamulo. Inu munanena bwino kuti tisamagwiritsa ntchito mphamvu zija zimapita, mphamvu zija ndizobwereka. Whether kaya anali MCP kaya DPP amene ali pano tiphunzire kusachita abuse mphamvu. Chifukwa 5 years imoneka ngati ndiyayitali koma si yayitali and ajikati timaphunzira zinati umapewa koma somehow we don't seem to learn. Munayona imene inathamangira 2020 uzafika 25 inathamanga kwambiri iso injothamangaso iso njothamangaso zikhalabu ndi anthu komanso tisamagwisa ntchito ndale mphamvu za ndale kufuna kuzuza anthu onse whichever way you want to put it. Ngati ukuziwa kuti ndifuna ndithane ndi uyoyo andithana naye chifukwa choti ndaphika kunoko ndizolapika. Lamulo ndi lamulo, amene waphwanya lamulo palibe amene ali pamwamba pa lamulo. That's why ndakhala kuona kuti even apolisi amamangidwa kuonesa kuti ngakhale makamanga anzake kuti niyo makamanga zimene ziyafanya kuti muli mphamvu makamanga anthu chifukwa muli mphamvu la lamulo lomwelo niyo mukaliphwanya nino makagwisa chilipo mmangira winalo lizakumanganiso niyo. So limamanga ndi lamulolo, palibepo mulandu kuti wapanga ndale ndi kumanga waphwanya lamulo ndi kumangidwa, limamanga ndi lamulo. So palibe ali pamwamba pa lamulo, palibepo olo mutapanga mutachenjera mutatani kazimene mukupangazo mukufuna kuoneka kuti muli pamwamba pa lamulo sikuti nalake lizakuululani. Ndimafunanso ndinene kuti ndaona anthu akukhala excited akakhala pa misonkhano a DPP a MCP
amakhala excited paka mwapa usadalankhule chinthu udziganiza kaye onse atipipi IMCP kanda UTM kanda UDF kanda PP yes abale atutos mabanja ambiri adathatu chifukwa cho mawu kuzoona kuti panalibe china chachikulu koma kuti amayiwo kulalata amayankhula amayi nkapume mumvetsetsa yes nkhondo zambiri zimene anthu amamenyana pa dziko lapansi pano ndi mawu kamwa ndi mawu kamwa ndiye tidzisamala olo zolembalemba pa Facebook zolembalemba usadalembe kulingalira kaye kuti izizi chaka cha mawa zidzaoneka bwanji fayena kuma delete atu muona kukira nthawi cha kuti chisankho sona chamba kuoneka kuti anthu ana kwamba kumanga delete zithunzi kuchotsa ayi uzilemba zinthu zonena kuti even 5 years later utozanena kuti yes ngati pakamwa pako mpambwebwe tseka pakamwa ngati pakamwa pako mpambwebwe tseka usalankhule iyi pachingereza manena kuti let your mouth be engaged your brain before you put your mouth in motion isanambe kuyenda izi zalumikizana izizi ndi ubongo ine ndimati mpemphe pamenepo yes pakakhala kuti kusalumikizidwa abana zima zaphula ngozi mawa mavuto ambiri amene ali pa dziko lapansi pano in Malawi and around the world ndi pakamwatu basi pali makamwena ndakuluakulu big mouth ndiye usanalankhule kumuuza olokwayi kukwitana na achunga kuti mupita pa nsonkhano pa kuti ntakayankhula chonchi zingafike bwanji ito tuluzeni koma ndithu koma bwebwe tisatero we ndipo muli pomwepo ine ndimaona ngati kuti anzathu osogola pa nkhani zimenezi chifukwa amadziwa kuopsa kwa pa podium amakhala ndi chimanotsi kuti akamayankhula azikhala kuti they are guided ndi zimene anakonzekera kuti ndikuyankhula izi koma amaona ngati kuti kunoko anthu amafuna kuonesa kuti ndi dolo oza kuyankhula ndio mangopezeka kuti wayankhula zimene sumayenera kuti utani suluyankhule komanso nthawi zina muzipanizi mmakhala wina amene amanena kuti ine ndikayinena kufuna kuonesa dolo ndikachaya de zimene zonso zikugwirizana ndi mawu amene mukunena so ndimangofuna ndipezerepo mwayi and we are not situkuloza chala tikutena kuti mbali zonse ukakwera pa nsanja osakomedwa ndi nthungululu nthungulu azimayiso ajaso amakuimbira nyimbo masuka nyimbo kekeke chipani mwachiona nyimbo zikuphulika sukani kamwa kumene kosukani kamwa iwe nde kuipasa moto pakakhala pa social media ndiye tidakhazikitsa malamulo amphamvu muno zina zimene anthu amalemba ndi zoti akuzomangidwa cyberbullying zina zimene anthu amalemba zoti ndithu mlandu koma mwina anthu amangotana nga anthu amaona ngati ndi low risk chifukwa choti mukulemba pa social media kuti tiakhwimisa tima kunali kuujeni kuti tiulule kunali kusalima kuti makambira naso nkhani ngati zona ataki alimene anthu tikumakumana naye ma social media tikuyenera kuti apolisi athu apange jack-up because we don't have a digital department, digital unit. So wapolisi wina akamaziwa kufufuza zobaza mbuzi zikumavuta kuti afufuze bwanji za chipongwe chikuchitika tikuyenera kukhala ndi ma digital unit ma segment kuti anthu azigwidwa amene akupanga zolakwika pa social media ndipo ukaona pa Facebook wina wake wakunemba kuti tingwerekeza kuti akuti iwe hule iwe kansumireni upita ku polisi ukasume ndi mlandu umenewo tiphunzire kuchita control zolemba mpaka mwapa tisadalankhule ine matindipezere mwayi pa program imeneyi kuti zina zimene olomilandu imene ikuchita ndizolankhula anthu adatha mawu tisamatero iyayi kwafunsa achunga ndikukalankhula izi kuti zikumveka bwanji akuzani kuti amfumu abaya and akamakuza yoti azakuzimvaso chifukwa paliyena ali kumatha kuwauza kumusamba sanganditero sitingamakamenyana naye pa podium alipo malo amene timathawira mu khoti muja umathawa nkhawa zako zonse nthawi imene janga amamvesesa koma zimene timayankhula zina mkhoti ukaziyankhule banja sikuzopala mwambo zoona koma mu khoti umathawa nalo kamasuku so amene ali mboma lero asaone ngati kuti mawa silidzabwera ifika mawa amene sanali mboma dzulo aphunzira zina zimene anatani sadachite bwino koma tisayuze mphamvu chifukwa pamwamba patonse pali lamulo basi
ndipo inu mwanena kale kuti wa polisi atavala kamufule Yes. amamanga amamanga chifi ngati ophwanyala munthu ita makamanga nzake naisa mamangidwa pala polisi anali apolisi ndithu panopo Mndende. ali mndende Apolisi anzawa ina dadama. maiwerenga zolo lomwe ndati akudawa apa chali ali kundende so Oh. anthu akugwira ndithu andi powamangapo sanaone kuti ndi wa polisi anaona lamulo akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a series enterprise. Sally's Enterprise is offering an incredible 18 days of Christmas savings from 15th to 31st of December 2025. Enjoy up to 15% off on range of top quality products, including the iPhone 17 Pro Max, Samsung Galaxy A17 5G, Redmi Note 14 Pro, Apple USB-C 20W power adapter, Apple USB-C to lightning cable, and Samsung 25-watt PD adapter with 3 pins. This is the biggest Christmas savings ever. Terms and conditions apply. Merry Christmas and a Happy New Year from Sally's Enterprise, your go-to suppliers of stationery and electronics. Ho, ho, ho! Merry Christmas!